Паян Шупашкарти ипотека кредичӗ паракан центрта ачаллӑ ҫемьесене кивҫен укҫа илнӗ чухне пулӑшу парасси пирки калаҫрӗҫ. Шанса паракан укҫана малашне пӗр эрнерех илме пулӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин Федераци Канашне янӑ ҫырура пӗлтӗр те, кӑҫал та банкран кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫемьесене пулӑшмалли пирки калать. Пӗлтӗр ҫӗршывра ҫемье ипотеки программа ӗҫлеме пуҫларӗ. 2018-мӗш ҫулта виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑ хыҫҫӑн ҫулталӑкне 6% ҫеҫ хӑпаракан пулӑшу укҫи илме май пур. Кӑҫалтан тата ҫӗнӗлӗхсем кӗчӗҫ. Хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене 450 000 тенкӗ саплав укҫи параҫҫӗ. Ҫакӑ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен ҫӗнӗ кайӑк килекен ҫемьесене пырса тивет. Унсӑр пуҫне патшалӑх енчен тепӗр тӗрлӗ пулӑшу та пулмалла. Процент ставкине 6 процента ҫити чакарни кивҫен укҫана парса татичченех тӑсӑлмалла. Раҫҫей Президенчӗ йышӑннӑ ҫӑмӑллӑх ҫӗнӗрен илекен нухрата ҫеҫ мар, малтан кредит илнисене те пырса тивет. Ҫак ҫӗнӗлӗхсем пирки каласа пачӗ Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов. Вӑл Чӑваш Енри строительство, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министрӗн ҫумӗпе Владимир Максимовпа, Чӑваш Енри банк ертӳҫипе Юрий Бычковскипе тӗл пулса ачаллӑ ҫемьесене ипотека кредитне илме ҫӑмӑллӑхсем туса памалли пирки калаҫрӗ. Ертӳҫӗсем виртуаллӑ майпа хатӗр хваттерсемпе паллашрӗҫ. Банксем ҫӑмӑллӑхсем туса панипе республикӑра нумай ҫемье пурӑнмалли кӗтеслӗ пулать. Георгийпе Наталья Александровсем те вӗсен шутӗнче. Аслӑ ача пулнӑ-ха вӗсен. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче тата йӗкӗрешсем ҫуралсан ҫӑмӑллӑх кредитне илес тенӗ. Мӑшӑр кивҫен укҫа илнӗ чухне чӑрмав пулманнине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.